ding pen 14. Ka Denmark uh pen 14 hin ka ni leh Germany ka ni leh Germany pana Paris ka ni leh uh pen 12 ni maw. Hina ka tanu ina US pana vanleng teng a veka ama credit tawh hong leisak banah khaipi a zong leisak. Tua cianga rental car zong hi pana book khin. Book khin ina Paris ka tun uh cianga a Paris i cih khong i kama i cih ziauziau a na gol lua. Paris airport mahmah zong pen khuapi khat i pah phot e. Tua cianga rental car pai. Ka pai uh le ko ngaihsut bang lo na tam man mahmah bana sikan tam sak lua. I kemcik khat a mawtaw kuih kikuih kha le zong tua ci tua ci ci. A tua rental car makaipa pen Mangpau thiam in nuam zaw lai. A dangten Mangpau zang nuam vet lo kiphasak lo. Germany ten la Mangpau zang nuam lo. French ten la zang nuam lo kibuai lua. Ina mawtaw senpi ciu. Ka ngaihsut sa sa tam pe zaw ina a dikna credit kizang thei ai cia ka tanun zang mengmeng e. A lo kik laibu ka khot cianga a lo kik e. A tua Paris tung rental car tawm lo phamawh ta ina tai 80 va lei ve. Tai 80 le mai a maw khat hi. Khuanawl lo mahmah hi na. A tua phual tung ding cih thara a Paris airport pana ka pusuah dih na le traffic lua hi mai, jam lua hi mai. Kala tatsal lo thunget pen kipan pah maw. A khaipi zong Germany a om a pintit pau na thei tuan. Kangkang in la a phone mek, GP mek. Hua khaipi in la mek, ko a te kingah lo. A mawtaw tunga GP la French lai vive a kia te ta maw. Zo pha ka pha dan. Tua bangbang zong pusuak phot ni ci, pusuak, a mawtaw tawh pusuak ina ka tanun hawl, khaipi a nungah kei a mai-ah. Tua thu ngen mun khat a pusuak phot phot o ci. Tua cianga khaipi na dena rental car i kawmna a saipa na AC1 ci khat gen veo, highway nambat hi ven te om ci. Tua zong Kha Siangtho hong hilh dan maw. Tua cianga tua pen mu zui suksuk. Zui suksuk phot kha, wifi la kizang thei lo. Wifi highway kong a mi zel mi lo zel ta pawl hi na. Tua pai mengmang phot highway kha zui suk mang e. Tak cianga ka pai pai uh cia dauh pian, tante a nei pian e na. Bangbang ei zong lam nawl ah pial ni na. Dot theih khat pe om khak le ci na lam nawl ah pial ina. Bawlung puai na om. Bawlung puai na om ina tua a bawlung puai a parking a tawan cia tangval dan khat khangno khat kiang a dong. Aman bel a Mangpau tom thei cia. Tua hi le hia tuak suk kik un la tua ciang ina vei lamah lamzikpi khat om in cin highway om cin man kik un ong. Ama ci dan a ka hi ua le a den a ka na zuih sau hi bil ve le tua ciang a khang am. Tua ciang a pai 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 hi na. Ong sawt pian ciang a khaipi na. Ahi mawtaw tuan den kei mun khat a khawlsak vo. Man kizaih ni. Sukhin hoih lo mahmah. Ei lamah Sian gam tawh kibang ei mual la sang lo lo maw. In muh tawp donga lo hi mai nopci mahmah sang mual sang ve vam lo. Sian kong pin min dan veve. Sian gam tawh kibang lian e. Ina i pute hi khong a na pai takpi maw ci. La tante a nei veve maw. Cia pai pai ina mun khat ka tun uh cianga kangkang in bel internet pan a edit a i cianga tua a lutna liana tua man ka kizaihna ua singlamteh limpi e. Tua pen galmuh nuam lua ong ong ke. Nu, en ong nu. Singlamteh internet a ka muhmuh pen ci ong nuam lua e. Oh, cianga ken zong article khat ngah pai. Singlamteh Ka muh ciangin ah ka lungdamna uh kigen thei lo a, leitung mite a dingin ah zong hih singlamteh a mu peuhpeuh pen lungdam ding hi cih khat a article khat a suk pah e ken. A phualtung. A phualtung in ah han om takpi e. Han om leng in ah Mang min khawng, mi min khawng in ka lungkia lam ah mah hi ve. Tua ciang Khaipi in ah, hih lam hi kei sia mah, hih lam ah hong pai o a ci a ka et uh leh, ei mi min bebek na kigual ka lungdam dan. Ken US pan a Tangcing pua in, Tangcing khu in tu man kong khak e. A mualsuang pen Tangcing khu in ah, Tangcing khu lo ah amah bek a mualsuang zaih. Tua ciang Tangcing khu a zaih in, tua ciang kei tawh kizaih khawm ken puan dum pua, Zonik pua, teng pah in, Khaipi in hong zaih zel, ka iPad zang zel, ka camera zang zel, ka phone zang zel, kangkang in amah zaih nop ciang hi Khaipi la man lah ka vek ua kiho man lo. Tua ciang ko hi nop teng tawh phe sapsap kei. Phe sapsap kei. Tua ciang a nawl khat ah bung khat nawm e, sik tawh a kibawl. Khaipi, nu ko pai lai a ka muh lohpi ci a hon leh, sayin buk na om e. Tua ciang tua laitak ah a kiguite i sayin laibu zong no. Kei zong man zaih mengmeng, man zaih mengmeng in tua ciang kangkang in letmat thuh. Ken zong thuh, ken bel ka grandfather Song Theu pen hih tengah laborer maw, nasem in pai ngei hi ci kangkang in ka great grandfather hi na cin. Tua ana daihawh luite i letmat thuh khawng ke du ciang a zong a pute aw na pai vive dan pian maw. Ci, ina. Khaipi zong letmat thuh. Khaipi thuh bek ken zaih kha nawn lo, ko te gel khit ciang a ko dang teng hi ina, tu dan a. Ka lungkim uh ciang ka kisik khat pen bang kisik ka hiam cih leh, hanmual a suang. A tawm tang 100 bang tawm lo a kong ciah, suang tang khat zong tawm. A taktak a pute 1033 pai ahih ciang a, 1000 cih ka top zawh kei leh 110 tang bek, tang 10 bek ciah. Tu na pai kik nuam ka papi ka kutkut leh, hei, khatvei na paina uh zong tampi ba hang e hong ci na, tau khan me ngah lo e, ka zol kikkik leh. En tua, sawtpi zong khawlpih ngam lo. A han gei a bel inn neuneu om in mi pau litlit in a, tawm mahmah in a, tawm ah zong kiang a hong ngam lo. In tua te lah cih mah bang a, ka lawmte gel pen kei tavuan hi maw kei ve. Ani ua, tua khin a, kei tonpih in kei tavuan hi na, ISIS te la tua hun laitak ka thahat lua ahih ciang a, sawt khawlpih nuam lo, ka lungkim zah man ka kizaih khit ciang a, ciahpih kik saisai. Ciahpih kik saisai in Paris airport ka tun uh ciang ka mawtaw uh ap. Ka sit thun ka mawtaw uh ap a tu pen. Nai 4 bang nei lai. Nai 4 bang nei. Paris a minthang penpen Eiffel Tower hi na, tua zong paipih ngam nawn lo. Airport sungah koih area safe pen ahih ciang a maw. Cina, ei tavuan nei khat hi mawk ka hih ciang a. Ina, Paris pai a Eiffel Tower a mu kha lo bel kei bek kei ta bek. Ka tanu bel a honeymoon te pai kik in maw. Tu nung tak tang la vo le. Tua he ding a, a ban i pai ma na tua nong en na sungah ya tangcin puan siuhsak na cih pen pupate han khat bek maw, siuhsak kawikawi cih maw, tua khat nong en kik vak thei dia. Oh, ei mi min a om teng siuhsak. Oh, thupi ei mate tua na hi man. Tangcin pen a neute khat in a khat bek pua ziau lele cia, tua tua lele cia. Lawmte na tangcin 50 puan nei a mong ci liang e. Oh, tua tua i pupate han ciapte na om pen tua a khomin lian bang kici a hi a le sia. Tua zana kong khang na ka Blagis. Oh. Nem zong khak kek leng tua. Amah zong tamai uk pawl hi na. Zana kong khakna ah kangkang tawh ka nih ua signboard khat a ding hi ve maw. He hi. Signboard. Oh, oh, hi, hi pen. Nem khang ni ngei. Blagis cih pen maw? Communal Cemetery Extension cih Blagis pen a khuaneu hi na. Oh, oh, oh. A han extension hi nau hin a phualpi zong om lai. France a mun nih a om hi pen a, ei mi a kim tam pen na mun ai cia tua tel in a. Nem nang zong kha keng ei tua. Ei mi tam na pen mun ei ve. Tua le, tua ciang tua han vai pen, tua pen ting nama tua Bangladesh khua ki tua tenga han om pen. I pu i pa teng uh sia taktak a om hi nawn lo ina a thu a a mina kibawl pen mata. Tua dan hi tua. A mual suang a. A gusia tua sung am lo ina. Gal khua lam dei ve. A gusia khong da gal khua lam dei ve. Ai ve. A mual suang phu nau. Ahi hang, inntekte han khong zong om, a gei ah. Tua ei, tua mual suang phu na pen ei zong am pana pai khia pen 2033 mai a, siama. Tua. Tua zah lian mah om maw, ei pupate han, kima om maw. Tua 2033 mah om lian maw. A minu maw, om lo ve. A si teng bek e, mi si teng bek. Oh, a si teng bek mate. A si teng bek i hi na, a si zong a vekpi a tua om lo. Oh, tua le tua. Hi pen extension bek, hi pen extension bek. Tua ciang a, France tektek zong tua pana kipai lai ci, Sia Do Khup te pai. Ko nung lian a Sia Do Khup le Sia Thangpi, Germany Thangpi pai. Ko a thumna hong ci dang maw. Ko dai a thumna. Sia Do Khup te Denmark ka ko kimu kik in Denmark a ama speaker hi ve. Denmark pana a ciau ciang a Germany Thangpi tawh a nih ua ama dai ua ko paina le a dang khat. A dang khat pen lam na nawn lo. A hiang ken paipih ngam nawn lo ka naupang te gel maw. Ei mi te la tua ko paina tam pen ei te ka lungkim lele. Ci mai le, kilungkim sak e, i theih ngei lohna ham maw, kipatau lua. Mai. Tua le tua no i paina, tun lianna, tua hana, ei mi, ei Zomi, ciaptehna han pen bang ya, ci pang na le siama. Hi sunga ka ciaptehna a 20 val. Hi sunga, no hi tang ciang ka kuisak te maw. Oh, 40 val. Oh. Tua le tua. 20 val, 20 val. Oh, 20. Page khat a nih ta ka hi ci le hiat khat. Oh. Li, guk, hiat, 10. 12, 14, 16. 20 val, 20 val. 20 val tham. Oh. Ei mi min teng ma, ei tang cin tua 20. Oh, tua 20 val sungah nang i pu zong om maw le, nang i pu. Ka pu ci da mang cia kik e. Oh, sorry. Oh. Ai ngai. Ci da mang cia kik in ka pu tawh kei kum 6 bang kikhawl kai ciang a. Tampi tak mi sanga, tuente thu tampi tak thei zaw e. Ai ka kisik mahmah pen bang hiam ci le, numei hi cia laibu bawl ding zong kisa lo, dong vet lo, tua ka vet ka kisik dan. Thupi taktak, kicing taktak a ni. Ai ve lungdam e siama tua ciang kicing ina, tua ciang a, ya U Nem ina maw tua hong en na te hong, lunglut huai mahmah in tua ciang a U Nem lam pan ina, a man thei no bom le U Nem hun pe nei maw ta, U Nem nang lam pan. Ma, zan ina tampi hong dong khen e, ama zong dot siam peuh mai. Nang hong dong diau le U Nem ha. Om ton pak kei e, om ton pak kei e, ci tua teng nang ong hih tawh ong bak tawh nan om pak kei e, siama nun. Zan ni a man he, pawlkhat ong gen khin ai ciam maw. Den hong jang am le ci keng ni mate. Oh, ai ve kei, kong kingin bom line tua a ban pai to ni ho le mate. Lungdam e, a ban a pai to le. Tua ciang, a ban a i pai to ding ba dia nong ngen na sungah a kihel pian pua khat om ina. A lim a, a ban a pai to leng tua. Ya na ci nong ngen na se ong ma tawm khat kihel ina ai zong ina. No mi thum ci leng a pai tua i pu i pate han tua a han mua mata tua leitang na tun limlim uh ciang ina, na lungdamna uh i zong na khasiatna maw ai kei leh, no i khosik mu tho ai zong ina no i khansa ciat na lungsim sungah masa penpen bang ya tak ina, se koi bang ci da excite na hi uh hiam ci khat tua pupate han leitang na sik lian uh a mata no teng thum, siama nang i ta le na lawmte nih na thei dan tua khat nong ngen thei dia a zong. Kei bang bel. Tua Zomi Innkuan laibu a cih pen Sia Thang Khawm Pau pa ka u Ginza Tuang in a at ngei e. Tua sungah bang ci a hiam? Tua hun lai khawng ah Gamdang pai dih ci pen a pha het lo hi na, U Tuang Gin Za Tuang in a laibu sunga Zomi Innkuan laibu sunga bang ci a thiam ci. Gamdang a a zin suk a zin to na om uh le Zomite pen daihawh namte hi cianga. I pi i pute pen kum tampi daihawh lo in om hi. Daihawh in a na bang hun cih khat a te hi ve. U Tuang Gin Za Tuang tua EBC a Sia Thang Khawm Pau i a pa maw. Ka lungsim sukha lua e. Ei pen kum sima daihawhte i ve Khuado khawng a maw. Hi na tua i pute pen tua zahzah a si pen. Amau ciaptehna 25 bang a hiang a kei kaikhopna Pintit bek hi lo. Malta khawng, Egypt khawng a zong a si na om ei ve. Malta ci pen cun maw. Ina, ei Zomite na kum khat a khat vei ta, daihawh ina, misi luguh khawng pen sathau zut in an puak in, tangho puak in, an lim puak in, kum sima dai a kihawh pen, Pintit pu a site maw. Pintit a si i pute i han pen, a kum tampi kihawh lo cih khat, e zong ngeina khat ka lungsim ang suak ina. Aw, hi pen a kikoih cip hi a, i pi pute a ngai lo la hi lo maw. Cina, a phual ka tun cia ka lungkim kei e. Ka nuna, internet pana ka zon koikoi ciangin a ci, internet ka hih koi, ka computer pan ka et cia i pute lungkim lua in te nu aw. Ka khuasik mul khawng tak tho kei ung cih khawng tawh a phual ka tun cia, o, pute a na pai tak ve. Pute an hi za a ko mawtaw tawh pai na leng in pen lamna sa mahmah. Maw vanleng tawh pai, mawtaw tawh pai in zong lamna sa mahmah. Amau hi pen. Amau kha thum a pai uh ve. Aw. Khe tawh gun khawm dong maw. Tua ciang a gun khawm pan a tua set le te tawh, tem au tua steamer a cih te tawh pai suk. Mincian dong pan, Mincian pan a meileng tuang. Meileng tawh Zangkung, Zangkung pan a tembawpi te, naingan cia tembawpi te tawh Calcutta, Calcutta pan a meileng tuang in Bombay, Bombay pan a tembawpi tawh Arabia tuipi, Arabia tuipi pan a Suez tumiang nawk to in a Mediterranean a lut uh in tua pan a Pintit a tung pan uh in kha thum sawt e. January kha Sittintan a kah uh kha thum sung lang lut maw, kha thum a kah khit uh ciang a nipi nih khawng khuan ciahsak, inn lam a ciahsak. Tua ciang a a tuktung khawng kitansak a cia kha sia lua uh la bang nak phuah mahmah uh ve. Hi ka laibu sungah zong la, Zo la mi bek dawng za val a pai ve. Aw, tam ei. Tuate kha thum bang a sawt hi na, ko pen vanleng tawh pai, mawtaw tawh pai na leng pen lamna sa mahmah e maw. Kuamah teng khol lo in a gam dai nawl peuhmah hi ve. Tua khuan a ong phiat pak leng e, tua deng a khuan a nipi nih khawng cia a, tha nih maw? Nipi nih. Aw, tua le pai kik maw, amau tua nipi nih a cin kik ciang pian ding ngam a. Pintit pan hi lo. Tedim ah kha thum sung galkap ten tan kau. Aw. Tua khit ciang nipi nih sung a inn lam ah ciahsak uh. Aw. Tua ciang a Tedim ah kituak kik in a. May kha tak ciang a khe uh tawh gun khawm dong a pai uh e. Aw. Aw. Ai ve thupi luai. A thupi maw. Ko ei la tun dai hawh thei pan thei a kha khawng uh ka kiang khawng uh a lungdam mahmah dia tuate maw. Hi lo ding a. Aw, inn lui lui khawng uh pen nu inn lui te i pute za dai tam maw ci. Aw, mi 1000 tak ken cia ci zel kei maw ka lungsim confuse gawp ve. Pute na la phuak phuak a ci a phuak mah ding a suh khin mahmah zong maw lunglen huai dia duai lo phuak. Tawp dong a lo zau a kimu e. Ka lung le. Ina kek sai mah. A pai masa te, a pai masa tua Doctor Vum Khua bang ta na ma da sep lai a. Pintit kumpipa kianga, president pa kianga. Ka uncle te hi tenga na sem a, hong pai in hi a kigui hi ci na, Pintit kumpipa bang excite lua ci a. Ka uncle maw ci. He ka uncle te hi a na sem. A nu zong om ci a, ama kurai na, dai ana hoi. Ama dai hoi, dai kipuah lo. Tun bel pak khong kicing in maw. Commonwealth tena, Commonwealth tena fan hau i dei ve. Ki ha siang si pa khong zong ki cin. Tua le, tua piantit panin a mate tua amau a nungta bangzah i zo ngam ang cia kik a le. Siama tua khat zong nong ngen thei le zo. A um maw ina. Aw, amah. A pai lang vua zong Bombay a tun uh cianga medical check up bawl. Medical check up bawlin tek a sak luat te uh. Khuadam thuak zo kente a ci uh 15 tang bang ciahsak kik uh. Ai cianga 1031 kim lo. Tete gun khawm, Sizangte khat bang gun khawm a tun uh cianga a si zong. Tete Calcutta la cingpi kotte si. Ci khawng hi na. Ong cia a kik pen 900 le ci khawng hi dei ve. Kei kauhna pen 50 bang si maw kai cia maw. Aw, 50. 900 bang cia li. Pawlkhat te Asian te cia lo ina, zi nei ina teng suak om. Pintit te pen Asian mel a kici khawng zong om e. Aw. Tua le, tua i pu, a lim le i pi, tua i pu pate hana, i Zomi kampau ci mai leng a tung khin pen li Sia Do Kuk te tawh, koi bang cia phoih li a kitung pan suak ven mate no a thumna ci leng. Ai dia sia bang. Phoih nga. Aw, phoih nga maw. Sia Do Kuk te nunga ZBCM te, Sia Pau Khai te, Sia Kap Tawng te. A zi te tua kut tawh na tung a man zong om hia. Amah phoih nga kitung suak mai ve. Aw. Aw, ai ve thupi e. Ang tate tua i pu pate hana pen lut man khong la maw le sia ma. Lut man khong. La lo. La lo mi zong om lo in a laibu bek ken no sia. Sia. Sia Do Kuk te khit ciang a hi lamah hi pen Sia Pau Khai te phoih a na nung pen. Aw. Aw. Tua Sia Pau Khai te tun kum bang kum hi pang ma le nung Facebook a mu pang ma. 2018 a thina Sia Do Kuk te pen ko nung mah hin 2016 August a pai ina. Ko July a pai 26 ma. 16. Ko July a pai ina. 16 August a Sia Do Kuk le Sia Thangpi pai maw ko nunga. Ko mai a te pen 2006 ci le kum 10 te pha ci ve. Aw. Koi ni na te to. Ina Doctor Vum ko pen 59 kum. Aw. Tua ciang tua sia. 59 dai kihawh zo pan suak e. Aw. Tua ciang deng a sia ma na ngen na te sunga a kihel kha lei tua. Deng a na ci Mister Pu ti mi a khawng a tua khawng i Lamka dan a si om ci leng tua te pen. Tua te phawkna khawng kibawl maw le tua amau i nusiatna ngam pan. Tua te pen bang te thei ka hiam ci le. Commonwealth te na hi GRIP tawh kisai khan tawh kisai commission khat om e. Tua te email ngah kha kai cia ka dot le. Amau Pintit a mun nih ah khan a om banah Egypt ah, hih laibu sungah zong om. Egypt ah a si, Malta, Malta ciun maw. A si khong zong amau email tawh hong puak kik in tu pan a ka ngah e. En Mesopotamia bang Sia Vial Nang bang pen mawtaw hol thei masa pen e. Aw. Sia Vial Nang ci tua Tonzang a sia masa pen maw? Aw. Amah tua the Christian suak khin a pai amah. Aw. Tua ciang a hih i Zoom nei pa Sia Thawng Kawpi Pu, Pu Dam Lian Lamzang pan a, Pu Dam Lian zong Christian suak sa a pai hi ve amah. Aw. Aw, thupi e. Tua ciang, tua hun lai pen i pu i pate tu khat bang ci leng tua pen amau nga mai sa mai nga dong ci tak ciang a pen a tuamtuam om ci leng tua pen i pu i pate ei zong am pan a pai khete pen nga mai thau tawi a nga mai sa mai mah a nawk ngiat in zong amau nga mai sa mai mah a nawk ngiat a hiam ai kei leh a dang maw tua panmun, a dang panmun thauhpuh cih dan khawng a kihel maw cih khat e, tua lam, tua kisai nong ngen thei diam dia. Tua khat zong thei nuam. Tua galkap hi lo in a, Labour Corps ci in a. Van pua. Van pua. Meileng kung a van guang, van suah. A singphuk uh pen meihol a hi, khuadam mahmah lai khawng ahih ciang. Meihol a, tua pen meileng khawng la meihol tawh a kihol lai e. Tua ciang a, galkap a cinate nawn in a zato puak. A si phum. Galkapte puan sawpsak. Tua ciang pawlkhat ten an puan. Pawlkhat ten singtom. Pawlkhat ten lampi khawng kiphauh thak ahih ciang a suang sisat cih khawng hi na. A hiang a pute pen na sepsiam mahmah ahih ciang a sawtna ciang a England kumpipa tua Elizabeth kumpinu hi a pu George the Fifth, King George the Fifth in a zak ciang a London ah hong pai vo ci-in a selected sawm maw. Selected sawm kitel ei. Tua Sihzang nih pa, Kaptel pan nih pa, ka pu zong a pai e. Pu bel tua hun lai Tualzang min tawh a pai. I pintet pan hong ciah ciang a Kaptel a zuan kik bek khin maw. Amah. Tua cia gen kizom in aw, ka phawk laitak gen lai. Tua hun laitak a ei pen Zogam pen county thum bek ei ve. Sihzang tawh, Sukte tawh, Kamhau tawh thum a kikhen ei ve, i ne mi pen. Sihzangte pen amau khua tek a ukpi sem maw. Tua ciang a Sukte i cih pen Leitawh tan pan a khang lam pen Sukte gam. Leitawh tan pan a sak lam pen Kamhau gam. Ina, tua Sukte gam pen Mualbem le Saizang innpi ten uk ina siahkai. Tua ciang Kamhau gam pen Leitawh tan pan a sak lam teng, Tonzang lam teng, Tedim khuapi le Tonzang lam teng hi ina, ka siah Pu Kam, Hau Cin Khup ina siahkai. Tua sung pan a mi 1033 a kitel pen a lamdang a kisakna ah Lui pen numei naupang a kigawm pen 10,000 khawng bek kipha pan ei ve, 1,000, First World War lai maw. Galpi khatna lai tua i gen pen. Lui 10,000 lakah a thahat mahmah 1033 a kilak ciangah a cian lai teng pen ve bangmah ahi lo hi ta. Na tel thei uh hi. Sawm a khat hi lo in a, sawm a khat hi lo in a, sawm a nih, nga a khat. 10,000 sung pana, 10,000 i omna sung pana a thahat a nasem thei ding tul a kilak khiat ciang pen sawm a khat zong hi lo. Sawm a nih hi in a, amau pen gamdang tung masa pente i an pal. Aw, ngai ve, thupi luai. Tua deng a, i pu pate pen pakta luai ciang England kumpi pa in a, London ah selected a mi 10 sam in a tua pen amau bang, London kumpi pan bangci dan an nekpih maw? Ci khat tuang khat nong ngen beh thei dia, tua London a pai in a bang teng va hi. Nem nang na kihopih pawh ka man, London kumpipa in a mante va la suk pak ning aw, inn nuai om. Preparation, no te na kihopih pawh. Okay. Dam e, kihou thei. Hi ve. Nang vai hom cin. Hampha ung e. Nang deng lam ciang na don na om leh, ngen om maw? Ne mi na. Deng lam. Dong leh. Takpi a khat i phawk lo, khat in kiphawk keu thei na tua. Thupi luai nong lut thei. Ken a group bang a le no a tua dan a siate khawng maw. A program dan a a pai ding sa i ciang a ei zong a kihel thei ding le maw. A tua dan a a kei bang a ngai ding kisa ziau ka i ciang a. A kiging kha lo e, tua i kei le zong bang a, a klawm pa bang zong sei wan sam lo i ciang maw. Khawng na kikum leu question khawng kei sang klawm pa thei zaw i ciang. Lai lam hi le muang zaw ka i ciang. Ei bel lai lam kipil mel khol lo i ciang. Ei ben, i dan a conference dan hi lo in a kei mimal hanciam na, mimal hoih sang na tawh, interview dan, interview pungsan dan hi dan, holim na dan. Thupi luai kei. Thupi lua te ya. Nang Kawlgam a bang tan ciang sang kah? Kawlgam a pen college ciang mah a kai ve. College man. Kawlgam hoih loh ciang a Malay a pai maw? He, tua dan sung ai ve Kawlgam. Lem mahmah, lem thei mahmah. Sang kah ding khong in hong try ve le US. Tua lam zong a try sawm ngei hi veng in a lem pak lo ai cia. Lem lo kei kei lo ai dang khat tawh. A try masa, a try sawm a zong Manglai khong zong kinging kei man hi veng in a. Lem pat a, tua ciang Malay pai leuleu cih dan. Ci tua bang major ni a? Bang cia? Bang major ni a? Kawlgam a. Kawlgam a pen physics hi ve. Physics maw? Ci tua i kikup vai pen i pianpih pu pate vai no khua khong pan e le pai om ia na thei mai a tong siau ci dang le. Ko bel tua dan thei kei mai a. Ka pi ba piantit pute pai lian bel thei ken zong. Thei lian kiang. Na lawmpate amau, no khuate mah maw? Ka lawmpate Teklui Tedim mah khangkhia ko. Tedim mah khangkhia tuak. Ka pawlpi uh kibang. Tedim ah bang pawlpi no, Tuiphum maw? Tuiphum. Amah CMBC, kei Sakolla. Sakolla. Hih pen a group photo khat uh hi na. Sia Tuan No in na kem e, Sia Tua, Doctor Thang a Tuan e. Tua London a paina maw, Sia Tua? Hih London hi lo. Piantit paite i. Sia Tuan No in ka sim ngenge kul a 300 val pha ci hi. Koi sungah kizaihna hi nei tua lian pen? Hih pen ka kankan ciang Sagaing khawng hi tuak lo. A uniform uh tawh. Ina, Sia Tuan No pa pen lai thei khin a pai e cia man tampi tak na ciamteh. Tampi tak ciamteh ina. Hih lam man zong amau nei hi a lui mahmah khat Zangkong a. Singbawng tawh ka bawlsak hi. Tampi pi bei e. Ina. Tua, Bomo Kam Kum tapa Mopawi a, letphuai a, a tate pen letphuai pe lo ken hih pen a pa Bomo Kam Kum pen letsong a pia e maw hi. Hih pen Sia Tuan No a na kep 300 val pha uh ci hi. In ka kankan le Sagaing dan hi tawh kizaihna uh. Hih pen London Buckingham Palace sung ahi ve hi. Tua kitel tua mi 10 teng hi lo de teng. Mi 10 teng le a makai. Amau. Mawlai Minji pa pen Mister Fola hi na. Ei pau a, a tom a, Phaula Mangpa ci pian nong ei ve ka pu bangin, Phaula Mangpa ci, Fola ci thei lo ei cia. Mangkangte nih tawh, Sizang nih, Tual, ka pu bel Tual a, ia bel Tualzang min tawh hi na, Kaptel khat. Sizang nih, Muizawl a, Pu Thawng Za Kai pe, Colonel Khen Za Mung hi a pa, zong a pa hi ve. Tuate Vangte khat, Tuipi khat, Tuipi, tu ciang ana, Heilei. Ka nang a ci zong, Sukte innpite mah. Tu ciang ina Vangte khat, Tuipi khat, Kaptel pen khat, Tualzang ka pu pen khat, hih pen Buckingham Palace e ve. Kumpinu dam lai a, hawh ding a, hih mun a man ka zaih ding ka cih leh kumpinu la dam nawn lo in kei zong ka hanciam kik kul e. Tun nang lam i ta, i lam, nang a i leuleu, i dong leuleu. Tua ciang ba lam pai to pak leng siam a tua, nang na pu a pai in, na pu tawh kiho ngei ci leng man zong ngen ngen ding ci leng. Na pu tawh na kiho thei hun lai, amah hong dampih lai a, amah hong ngen thute, le na pu a paina thu tawm khat na hawm sawn thei dia, na thei lai, na phawk lai om te mate. Tua ka at te lak a zong. Ka pa tunga a gente khawng, ka pu in ka pa tunga a gente khawng. Tate, ka pa no maw, ka pa no Buzel ka pa palik bu. Ka pate una pasal nih bek ei ve. Ka pa pen wonder kin, ka pa no pen palik bu hin maw. Amau pawlkhat na ciamteh thei lai e. Laibu ka tin bel ka pa dam nawn lo in ka pano dam lai e ciang a ka pano in zong pawlkhat hong gen thei. Ina, hi laibu ka na zong a chit zat la nei ve. Ka pu na a zipi tawh kikhenna pen a pintit a pai hang ahi ciang a ka pintit pai sese cia a thulu kua e. A te kue zat la na. A te kue zat la na. A te kue zat la na na ka thina a hiang a a tawpna song theu ka sakina. Tua dau siau a laibu sunga song theu pen sel kei ve, ka zat lai pa pen sel bawl kei ve. Tua တက္ကသိုလ်ဘုန်းနိုင်တဲ့ ယူရီခင်စိန်လိုင်တဲ့ ဝတ္ထု i neu lai a ဝတ္ထု i uk teng mah in zong tua idea khat hong ngah sak in. Lawmte in a kua na gen dom na hiam, a min gen pak lel in ci a, tua ဝတ္ထု ci nungsang no, nungsai nang om kei. Min a, a tung a patin song theu in a at pah leng min a thau dah dei ve maw. A sim sim uh ciang a hi pen song theu la hi lo kua hi ding ci na thei nuam in sim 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 in a tawpna ciang a ka pintit pai sese ka cih khit ciang a song theu ci pan ka ci a, hi a dau sau a gen nop pen song theu ve ta ve ci. Ka zat lai pen ken, ka zat lai pen phaw tho lo ka i ciang a, a te kue zat la a tung a patin song theu ci le min tua za a thei nuam lo de. Ka zat lai pen sel bawl ka i ciang a, a kua hi peuhmah ding, kua hi peuhmah ding cin. A tawpna a sim uh ciang a song theu ci ziau ka i ciang a, aw, a pu a gen nopna hi ve ci. Zan zong ya numan cin man ka ci uh. Numan in a, a tua maw en a sisa a ci. Tua teng hi pho de ka tangthu. Bang om lai a ne nong dot ding uh. Nem, U Nem nang lam pan om pak dia. Pat U Tunpi hi sang ne. A man nong to kei na kiging lo e. Kei a pau kha ding kisa lo ka i ciang a. A ngai gen ka ready ka i ciang a. I gen kawmkawm a hong dawk lo hia. Den khawng ciang ci ni. A ban a pai to leng tua le. Tua i pu i pate piantit pai hun lai pen ei Sukte uk, ei Tedim Tonzang Kamhau uk, Sukte uk sung bek pana, hi Chin Hill sung pana, mata Chin Hill sung pana, i Tedim Tonzang Kamhau Sukte Sizang uk sung bek pana kipai maw, a kei leh i sanggam Falam Hakha lam pana pai lo hiam ci khat e, tua vai, tua thu khat tawm no ngen thei dia. Tua khat thei maw. Laibu sungah zong a den khatkhatte pen in a ko Germany tawh kitong ngei kei ung. Cikmah hun in Germany tawh ka hen hang hong bawl kei ci kuan nuam lo. Khalkhatte kuan nuam lo in a, Khalkha a Mangkang galkapte palik len a 10 khawng om ai tam maw tua. Khasen Sangmangnu tua lai a dam lai. Khasen Sangmang pa pen si khin in a, Sangmangnu bek pian lai in a man tua mission na sep sem tua. Tua ciang Sangmangnu na a Khalkhate kiangah, no a pen Zo thau hi na, a thau pen thun tawmtawm a khatvei na kap khit uh ciang a, ahi, no thau, no Zo thau in hi rifle te pawl pen dem zo lo ding hi uh teh. Mangkang kumpi langpan kei un cia, Khasen Tonu na, bang cia Zo. Amah ko Germany tawh, amah piantit le England kipawl a Germany tawh kido e ve, First World War i cih pen. Ko Germany tawh ko cikmah hun in ko kitawng ngei kei ung. Tua Germany do a ka kuan uh sang si nuam zaw ung ci na kuan lo. Mangkang galkapte le do in a. Tua a dona uh a zong Khalkha lamte zong 40 val mah si in. A si lo teng pen Zephet a kikai in a tua Khalkha khualai zang a bualtui om ngei ven maw. Ningkum lam a min kicip ciang bel a bualtui cim gawp in a. Tua Khalkha khualai zang a bualtui, mission kampong gei a om bualtui pen Tawlang yi yi kan cin amah a kisak theihpih mang. Ko Mangkang kumpi pen a do ngamte hi ung ci Khalkhate na kuan lo. Kuan lo in a, tua Tedim a tualpi, tua Myanmar Ko veng a, khuato lam a pen galkap tualpi kici ven maw? Bang. Tuate zong pen Khalkha lam a kuan nuam lote dan piakna a kitosak ci. Aw, ei lam pan zong kuan nuam lo na om veve maw pawlkhat. Hi lo, a Khalkhate Falam lam ten pai in a kitosak. Ye phet dante, ye phet dante. Ai ve, aw. Ei pen kuan in a, kuan minphatna ngah hiam cih leh i ukpipa Pu Hau Cin Khup in a minphatna ngah in a. Mangkang kumpi in a suai sa luai suai hi ciah a ki-ok thei a pek. Kei bang lawng kha hi beng Tonzang innpi ah a mo nong lak e. Suai khi golpi khat le suai sa luai pia. Minphatna ci ciah ama gam sung pan mi tul val tak kuan thei hi ciang a maw. In, Pu Hau Cin Khup in a minphatna ngah. In a, Sia Tuan No in a gen ciang a, sabuai kipia ci, sabuai ci pen a Mangkangte a dia a sang penpen hi ve. Tua pen Falam Mangpi pan a, Zomi ten sabuai ci khong thei kente tua sang in a, a sabuai pe kei nin pistol khat pe leng lungdam zo te ci. Sia Tuan No thu thei. Thau pe leng lungdam zo te ci na, a sabuai tang a thau pe hi tawh. In Falamte zong pawlkhat kuan. Pawlkhat kuan nuam lo, Khuanglite kuan nuam lo. Khuanglite kuan nuam lo in a Falam Mangkang zum taih uh. A taih uh ciang amau zong lelai ciang a ye phet a hin tua Falam Cinmual bawlung kuin khong, Miopat lang khong a kitosak ci. Khalkhate le Khuangli a ut lote tawh hi kha dei ve ei lamah. Tua i galkap tualpi ci khong maw. Tua pen Pu Ngul Lang in a ka pau, ka lawmpa kiangah a gen hi na. Galkap tualpi a kicihna zong tua hang ci hi ve. Aw. Hun tua le, i tong paite le ya, i Mindat Matupi ci, tua te hong Khalkhate mah tua kibang pai lo maw. Tua paite pai lo. Amau kisam lo, ei meuh pai teng bek kisam. Aw. Aw. Tua laka Khalkhate pai vet lo. Falamte pawlkhat pai, Tedim a bek a pai. Aw. Ina, Falamte Lumbang ten zong 1917 mah ahih ciang a, 2017 khawng Lumbang ah kum 100 cin mualsuang phut ina. Kua teng pai hiam cihte pawl zong amau laibu a nei phial ahi zong a ken kan zo nai lo. Aw. Upmawh, kei upmawh ei maw. Kei upmawh ah. Lumbangte cihna hia siamah? Lumbang ah mualsuang kiphut e. Aw, amau bang, aw, nang kan nai lo mete. Tua zong amau pintit pai mah. A mualsuang a phut uh hi na. Kei upmawhna, ei pen India tawh gam khat hi ve tua lai a. Gam khat i hih ciang a Falam pawi teng pen e, Luseite tawh pai khawm ei tam cih khat kei upmawh. Aw. Ei a dan a laibu tawh kia cinsen Falamte a om nai lo maw kei ciang a maw. Pai ci ciang bek. Tua Sia Khuai Lam zi pen Falam lamte i ciang a, a sungpate lam i gen hi na. Sia Khuai Lam zi in bang ci gen hiam cih leh ka pu na ama pu zong pai kha ai tam maw. Ka ciah ding uh ciang, pinten nungak ten pak khawng tawh bang tawh letsong hong pia uh ci. Lawm ngai man bang om hi ei. I pute tua. A zawl thu khawng uh, a zawl thu khawng uh bangte ho bang ci gen uh ei tam. I hong ciah nuam lo bang om ci nong in uh tua kei ka nuih la luai. Asian te tam suak zong om a kici zong pen kan leng i DNA khawng tawh kan leng bel ngah ngap kei ve. Tua le siamah ban a pai tua leng tua pai lo vai mah tua kisai vangin tua le a to lai i Lusei Hill sung panin a amau Mizo te bel amau nia lo a pai mah hiam le tua vai le. Amau zani zong na gen nung en Lusei te na pen dignity, royalty, integrity to the king ci na. Amau Mangkang kumpi pen Lusei ten pakta luai Kalate khut nuai ei hu hang a. Pakta luai ciang a Mangkang kumpite tungah i thuneihna, i tetsa neihna lahna hi cin lawm mahmah maw. Lawm mahmah veve. In pai. Zomite pen ukpite tungah khasia. Bang hang ci le ong ciah kik lo ding hi kici e ciah khasia. Tua ciang a, Sente leuleu zong pai in a, Senten bang ci a, sum thalawhna hoih khat hi, khasum kipia hi ve. Khasum kipia i cia ong ciau ciang a ka lei sai nai khong. Tinte nungakte piak khong zong tong cia nge ngai uh hi e lawmte. Ila sikang dolcial kilam zo pah zana nong dotna sungah zong om ei ve. Christian pen tua ma za khong bek ahih leh a tul a khangto pah ci, Christian zong khangto pah. Tua ciang nidang a pen i kaba pen Zomite i kaba pen ku gun khawm ciang bek ka lei ua ciang bek hi. Gun khawm khangsia khua om maw kici hi maw kei ciang a. Aw, gun khawm khangsia zong khua om e, Minchian om e, Zangkung om e, Piantit om e, ci na la kiphuak ziahziah. Meileng a mu ciang a la gul tawh kibang ci maw. Tembawl a inn sungah tu hi thiat a khualzin khe tawh. Pheiphung suanna om lo bang a ci zezen e. Tembawl khong la phuah, setbeng la phuah, mawtaw la phuah, meileng va la phuah. Tua ciang a Suet tu miang a pen vanleng a muh masakna pen gal vanlengte. Tua pen amau i naisin na di hi, a tekang na di uh pen. Suet tu miang a gal vanleng a muh ciang, a dang om lo i ciang a la phuak in bang tua te uh hiam ci leh. Saki to tai mahmah la na bang a ci. Hat sa lua. Hat sa lua veve. Tete sia khoi lam hong gen tat a pi na la sa thei zial ci hi sung a zong guang nge. En en leng gui khau hi ci. Khim zin ciangin a sol kha hi. Bang hi di. En en leng gui khau hi ci. Khim zing, khua zing le pen sol kha pi bang hi. Kuan thei, no te gen. En en leng khim zing. En en leng gui khau e khau hi ci. Khim zing le sol kha hi ci. Khi hi lo dia khi. Kha bang a tang e, zan ciang a kha bang a tang bang. Electric bulb. Mei. A muh masak pen uh la phuah ei ve. Amau khau gui laka khang ei ciang a lo kuankuan te ei ciang a. En leng la gui khau hi e, sun in la khau hi lele ci. Khua hong zing le pen sol kha, maw, kha pi bang tang. Pen ken ha ta dana behlap sakin ka at ciang a. A mi nop uh ciang a, a bek ua mut huan ci. Ko neu lai khong a zong maw, Tedim a zin tung ten a. Electric mei khong mut thei lai maw, kive amau i pute pen mut lo ding, a mi nop uh ciang a. Ka pen sia khoi lam in hong puak kei ve. En en leng gui khau hi, khim zin ciang sol kha hi. A mu khen la a phuah e. Ka ciang a la kisam te, ui la nga te pawl bang pen kisam sak te pawl bang bang khen khen hi a. Columbus a innkuan suangpite Pa Tual Sian Thang le Nu Niang Tuai, amau lawki pan a khang ei cia, kei deih dan gen in amau Zo la hong phuahsak in, ken hih sungah guang e maw. Dawng za va lei, hih sungah. Dawng khat pen dollar 1 in hong lei le cun dawng 100 a man hi mai ve ka la bu, ka lai bu. Zom le. Zom le, tun. Nai lang nei lai hang e, ko 10 le lang a kipan. Minute 15 zong gu thei lang pete nem. Ai ve, ai ve. Tung dang e, ban a pai to ni na. Tua i pu i pate piantit ngam a paina hangin a mate i Zomi kipawlna sung to hun lai a i paina hangin a mate hamphatna khong om ngei maw le cih dan e, i tuna Zomi khangthakte, khangsawnte a i khang a hamphatna khong om ngei maw, a om ngei nai kei zenzen le pen, hih pen, England kumpite zongin a piantit kumpite tungah tuna phut huai, hoih takin a tangthu tawh va ngen leng pen, tua danin a hamphatna kingah thei lo ding a hiam? Tua tawh kisai, mate tua khat nong ngen thei dia sa. Doctor Sasa in bel amah galpi nihna bek thei pa in a. Ken ka gen ciang a Doctor Sasa in galpi khatna pen thei pan. Maw, kei tungtawn a thei pan. He, tua sia Doctor Sasa in gen pan. He, tua pen. Amah galpi khatna thei kha lo. In a galpi nihna tawh kisai Japan gal sungah pen Zomite zong gal sungah ka pate pawl bang maw. BGM a ci, tura buai khawng a ngah hi ve. Ina, tuate tawh kisai Doctor Sasa ina, amah England te tawh kithei ahih cianga, Charles tawh kithei ahih cianga, Kumpinu dam lai-a, aman tua va gen kha ahih cianga, ka nute pawl bang pen bel, bacia letsong kingah e maw. A sum kihawm pen teng khat kimkim hi na. Galkapte i zite khut sung khawng a tun cianga, hong kidoksuk, hong kidoksuk ina 50 khawng, 50,000 khawng a kingah hi ve, ei mite dan e maw. Tawm khat ei mite tua. In Dutiya Kaba sit tawh kisai Mangkang gal i huhna hangin a huhna hong pai mah, hong pai mah. In galpi khatna pen kuaman thei kha nawn lo, kum 100 val ta ahih cianga thei kha lo in a, hih laibu ka at cianga, Doctor Sasa in thu a gen cianga galpi nihna vive a gen in a, England te kia ko galpi nih Japan gal lai in a hong huh hi uh, hong huh hi uh, ko Zomite in hong huh, ko Chin te in hong huh hi uh cia gen gen in a. Email pana Sasa aw, nang galpi khatna thei lo na hiam? Ken laibu a ting ken Tedim tawh, Kawl tawh, Mang tawh translation teng ka khak le, ken siama, ken hi ten, ken za ngei lo. Cina. Nang na tua Zoom na lut kha na? Lut kai ve tua pana Doctor Sasa lamdang sa kei va la. Hi zah taka no mapang khin hi a, Piantit kumpi tungah, England kumpi tungah ngenhuai hi. Piantit kumpi Emmanuel Macron tungah ngenhuai hi a cih tektek pen ka bil kha a om lai maw. Tua lai a zong pen kei bang pen a li ung piu kei maw. Tua zong ka pa, a li piu kei, phawk lai nge tua. Ka pa un a man a bang piang bawlsak e. Nang ka sa in a nang leitung a minthang mahmah khat in nang le a li ung piu ci. Yu yu i sak le i papi te na phatphat le va kiphatsak lo dek le. Ina ken ci e. Aman, nidang ina Sasa in no miaupaite na ko ong panta, lai ong hilhte, zatui ong hilhte, no ong panta hi a, tun no Tedimte khat le khat kilem lo, khantohna la om lo ci. Ei Tedim ten Khayai i ngah ma, Paletwa in ngah, Matupi in ngah, Mindat in ngah, kan, ka heh suak lua i cianga aman, nidanga ka sia teng uh, kei ka sia masa pen tuate, tuate hi cina, ong neng pian e, Sasa in a thugenna khat a. Ka ciang kei zong message pana ke message kei Don Lian hi, kei ka pa pen wandok a sep lai in Matupi gama Cutada na bawlte uh lak pan Cutada minthang mahmah nih zong ka pa nung dawhsak hi. Ka ute khat zong upadi winthan in a Matupi lam a sem nge. Nidang in ko ong panpih mahmah hi ung, ko daina kong gen ken. Nidang a kong panpih uh pen tun nang ko ong panpih kik dih hi teh cia ken lai ka khak le tua pana kan i wa lai kikhak ken a. Tua le nang Dutiya Kaba Sit bek thei na hi le Pathama Kaba Sit tawh kisai ka lai at om cina. Tedim tawh, Kawl tawh, Mang tawh khak. Ka khak cianga aman tun ka thei pan. Leitung buppi lotla ding a na dina no Zomite na ta thang tong se tong yau in na panpihna hang uh pen. Tu cia ko bang ka pi uh a tan suak kei ve ko maw. Ena. Ko bang pe a te kuai ve, ka bian te pai sese ci pe ka pu a te kuai na ka at hi. Tua Zomite 1033 te na Kaba ci lotla i ngah na dina hi bang sem na bi ciang ina. Pathama Kaba Sit phawkna pen November ka 11 a London a kibawl tawntung ei ve. Tua zong i kihel zawh nading, tua cianga England kumpi ten zong i kihelna hong theih nading cia amah zong a hanciam, ken zong a hanciam kim lai pen tua. I Kawlgam hong buai cianga la amau makai teng la galtai ta maw, ei la kitang thei nawn lo. Tua teng tawh hi na. Nidanga Dutiya Kaba Sit i pa mana Sasa in hong siauhsak in tua, a dam laite i innkuan e lo. Galkap luite i maw. Dutiya Kaba Sit a Mangkang galkap a na lut khatte i zite taten phattuamna ngah ci ni. A tawm ahi a, a tam ahi zongin a Sasa hong vaihawmsakna hangah kingah ina. Ahi a aman Pathama Kaba Sit thei kha lo ei cianga, kei lai tungtawn a thei ei cia. Tuna London ah kumpinu tungah i theihsak uh a ci, kumpinu hong sih cianga la ama Charles tawh bel ama muisa ta hi lalin maw. Ama siam. Thupi lua. Mite kiangah lamen kei un maw. Lamen lo le ngah kei le i thadah e maw. I kiangah lamen kei un. I huhna i ngah phial zong ken no tungah hong pia lo ding hi. Ken i gam phunphiu na dia zang ding hi. Kei ai tua mah zong zang lo ding maw. Tua i thupi ka sak kei. Tua U Chin i phattuam na din zong zang lo ding hi. Highway khong bawlna maw. Vanleng kuan khong bawlna. He, ka bawl masak nop penpen Taikua pana Taingen, Kennedy, Tedim, Siallum, Lenupa, Rih. Kei bel ka suai ding hua zong ka bazi hia ka thunget pipite zong lak khin ing e ka bazi pi suai khin. Tuate khong lam ni, ei ta U Chin i sum pek khat pek nih hawm cih te pawh ken zang lo ding. Cia ken, ta le ngah ta kei leng ken tua gen khin, ken khat i ai tua na kei met na nga zong zang lo ding. Tinte Paite phawk na dia, minam bup maw, phattuam na dia, sang maw, highway maw, lei maw, bang maw cih khawng a hong kihuh phial le zong maw. Tua dan a bel ken pawlkhatte bangin pen a ken a met lawh khin di. Sa sa in hong vaihawmsak sum khawng a lomlom a ngah khin di khawng sa hong hem dotdot bang om khin e. Yang gen leng sa sa pen tua bang namte hi lo e. Amah zong sum a zang sim namte hi lo e. Zong kei khawng zong pia sim ngeingei lo de. Amah zong minam a ta zang hen maw. Tua na ngen pen thupi mahmah in a ken zong ka lungsim sung ngaihsut dan tawh kimai siam a na ngen pen. Ken nidang a ngakpi nihna hu na ngahte zong lungdam huai mahmah ci ni maw. Ahi zong a tua ngakpi khatna tungtang a mailam ah i Kawlgam ho kho hun hong hoih kik hen a na cih tak nak in a nidang in a Niopai lam pan Tongpai lam kihu tun a Tongpai lam pan in a Dr. Sasa, Dr. Sasa mah a ku leng pen muigun pen ding maw tua mah kumpipa cia kumpipa i muisa tai ciang a tua ciang a mailam ah a kho hun hoih kik te hoih tak a ei Zomi kipawlna pan maw no mah makai ding kipawl hoih tak a ho kiho ding in a huhna, i mimal huhna ciang bek tawh tua dan a pai sawm lo ding maw tua kumpite tawh kiho ding i tangthu nang i laibute a kipan va lak ngiat ding va ngen ding in a i Zogam ah ya na cih cable car te ahi zong in a vanleng kuan ahi zong tua dan a project a lianpipi khong zong en simanking a nei kho ding tete hong hihsak un nidang lai in a ko Zogam pan in a maw tua piantit dong England dong a hong pai hi ung cih bang hoih tak in a ngen lo leng pen maw tua ai thei lo ding. Ken zong ka ngaihsun mahmah khat in tua pen mailam ah thu, no zong thu ngen ngen khin uh cin thu ngenna tawh a ciang tua bang a ma pan toto huai hi cih maw tua kei ka ngaihsun ngi khat zong ngen thuah nuam ing ei. A Sasa pen mai biak ding cih zong mihing mah hi maw. Hi mah. A nidang a Matupi cih khong pen i neu muh mahmah khat hi. Tua zahpi a zong i pi bawl luat ding zong ken ut lo e. Sasa in a tawta khat in a vanleng kuan bawl zo ahi lo. Ngalzang bang pen pi 10,000 le pi 30,000 ahi. International air, thingkung zong po lo, lei zong tawh luat a kul lo ahi ve. Tua Ngalzang. Tuate Cikhazang zong om ahi ve. Mun nih bang a international airport a lam zo ding ve. Tua zong kei ka ngaihsun ngi nge. A sawmna ciang a Sasa hong huhsa hi cih zong ken za nuam lo kei ve. Amah ciang a kithei a bang phial ahi zong maw. Ina, ei le ei a phuphot lel ding e. Ei nidang a Tawngpaite pen i huhsa hi lele a ciang gen leng maw. Amau maw, puanten zong teng lo ahi aw, pasalte bang a van uh pen khau tawh khih ziau in kai to ziau lele. Ka pan wan dok a sep ciang a Gangaw lam, Pakhoku lam a puanten gansak e. Ka inn mai uh ah kigualsak in a kawng uh a cing e. Kha khawng a dim tu teng pen ana tak lak tawh lak khasak in a puanten a tengsak i lo maw, ka pan a ana tak a. Cing bek a teng uh, a van uh pen khau tawh a khai bek uh. Numeite bang pen tawmcik bek a kawng uh a bek khat bek a mi a nuai khawng ci a khah zihziah lele. Tua khawng bang pen ka pan deih tak a a pat ta e ve. A tuate khawng hi mai piak kik ding ci khawng bek ki ka thangpai ve ve. Hi mai, hi mai ei le hi na ma ciam ding a thupi he. Lawmte na a tua tawh kibang khat in hong ci na. Tua zong hi mai ve na, amah zong sawnna ciang mihing hi ve na, amah kut nuai bek bek a uh zong sam le zong kipei sam ke ka ci. Ai ve lungdam ei, tua na cih te ken zong ka lungsim sung om nginge khat nong ngen leng. Tua vanleng kuan tawh kisai bang kei zong tha ngah mahmah kai ve, tua Cikha-zang a ci bang te kei ngai zong ina Saizang khua tua Ngazang ci bang pen international zang ka tua a tangthu Sia Dong No i atna sung maw ka simna khat ah Zangkong a international, tulaitak a kizang international airport sang a pilan sau zaw hi ci maw kai ve. Sau zaw kingah thei ding hi na tua i ciang a tun ei Zomite tampi tak zu lu bak kiom, USA tampi tak kiom ina tua pen international airport pen neih huai lua hi na pen phawk mahmah nei zenzen leng. Ni khat ni te no Columbus pan maw, Atlanta pan, Tulsa pan, koi sung pan ya, Florida pan maw, direct a i Zogam airport ah hong tu lo ding, tu thei lo ding cih kingen thei lo e maw. Tua ciang a Zangkong tot kul nawn lo, Zangkong tot kul nawn lo. Zangkong tot kul nawn lo. Tua a cim nuai ken Saizang te kiang bang a na hotel mun ding uh mate. A ci khol lian. Saizang te hotel mun ding. Ni dang ciang a Saizang khong pen a passport i bawl lo phamawh ta dei ve. A bang hong hiam cih leh Ngalzang pen international airport hong hi leh Zangkong pekpek pai kul lo, Khalkha zong pai kul lo, Saizang pan a passport i bawl lo phamawh. Tua ciang a visa zong Saizang pan a i thoh kul. Tangkhuapi ahi mah zah khat a hong renew kik dei ve Tangkhuapi pan maw. Tua te Cikha-zang bang a nei zo leng pen Tonzang innpi pen hong minthang semsem ding lai. Tua ciang innpi i neih lakah Tonzang innpi kisuphiat khin, Saizang innpi bek a cian lai. Aw, hi lai cian maw. Kei man thei panin na. Ka tia hua a misi gu ong pua maw na ci khat ong belap pa le i nai cing dekdek ina. Misi gu a pua bel thei lo ina. Sihzang gam pan nidang a Thangsan khong, Dolluang khong pen Sihzang gam sunga om ei ve nidang a maw. A lawmte khat hiah bu khup za thang lai bu pana ka lak hi na. A lawmte khat a gun khawm a Sihzangte gun khawm a khong a zong a si ung a paisuk lam bua maw. Hi na. A pian tuta a si ciang a, a guh bel thei lo. A sam bot ci, a lawmpa sam bot ina. Botsak ina, tunin a ciah ciang a innkuanpihte puak ci khong, a sam puak bel thei, a guh bel thei lo kai. Aw. Ai ve. Aw, lungdam ei, tua a ban a pai samsam ni, kong dotna kingin te man sawm bek in mata. Ina, i piantit pai i pu i pate tung pan ina, tulaitak ina, khangthak kei a kipan ina, bang etteh huai na sa hiam, bang cin huai na sa hiam, mate, khangthakte ina. Tua thuli thunga nang i thupi na sak nong om sawn thei dia. Christian zong hi lo. Lai thei zong hi lo. Tu laka lai thei pen 10 khong bek hi lo le. 100 zong hi lo. Ai a kithutuak lo mahmah huai ve. Makaite thu mang maw. Ka pu bang leadership siam lua ci na, ngun nam nih tak a ngai ve. Min phatna hi a tawite zel pen, pintit pana amah nasep leadership siam lua e. Ciang a, tua hun lai a Pau Cin Hau lai om khin. Pau Cin Hau lai a thei pawlkhat om in lai kikhak pen tung ci ve, Mangkang kumpite pen thupi ka sak. Pau Cin Hau lai a a khak uh pen tung thei. Tua lai ngah ten zong la phuak, lai ngah lo ten zong eng in la phuak cih khawng e. Tua hun khawng a Pau Cin Hau lai tua lai a kikhak khin ei. Aw, na sia. Lai a kikhak ciang a, Khalkha gal maw, Khalkhate pai nuam lo cia Khalkha gal om. In ei lamte khawng pawt a kisuai e. A cia lo kuan thei lo. Tua ciang a, India Kukite, India Kukite, Thadote kuan nuam lo, pawlkhat kuan, pawlkhat kuan nuam lo. Hih sungah zong a kuan le a kuan lo a tangthu a ding. A kuan nuam lo ten pen Mangkang kumpi lehdo uh na. Tua Mangkang kumpi a lehdo uh pen Dolthuang kulh ci-in a India Longpi khua a Pu Ngulbul a cih. Galhang mahmah ka din kulhpi lamin a Mangkang kumpi lehdo. Tua i ciang a, tua Kuki gal pen Saksang gal kici. Khalkha gal pen Pawi gal kici na. Lai pian lai a, lai a kikhak ciang a, ko lo kuan thei kei ung, gen thei mahmah ung. Lo kikuan thei kei, pawt a kisuai kawikawi ei ciang mah Mangkang galkap ten van pua ding khawng a. A cian laite la na theihsa uh. 1000 a kiten khit cia cian laite la tua dan khawng a. A lang nawn lo ci mai ni, khamtung a cian laite. Gen thei uh ei ciang a, Pau Cin Hau lai a khak in a ko lo kikuan thei lo gen thei mahmah ung ci a zak uh ciang a, ka Pu Song Theu tawh makai pawlkhat in sanda pia. Sanda pia in a luksai pua. Hi sungah zong Manglai in a ka tanu kangkang in a ate maw. Ka pa na naupang teng pen pintit pai tangthu pen a man tangthu a gen gen ei cia ka tanu na hia Ohio State University a kah cianga paper khat a a at le a sianun zak nop sa lua. A man a man khong tu bang ta suang ei cianga tu Buckingham Palace hawhna khong e. Ina ka pa na ka tate u naupang teng kai khawm i tangthu gen gen ei cianga a i pupi pen galang taktak e cina. Sanda pia ina luksai pua ina timbaw sai kana khe ta pai. Cia nuam. Thum vei vilvel sanda a piau cianga tadin thaute no Zogam pen bang ci cia ding na kheu ta tung ding maw? Pen lepi maw? Pen lepi pen no na khe to kan ding maw cina. Sanda pia thum vei pia nau cianga amau bang ci hiam ci le. Ka tun zawh dih le ka tun zawh loh dih mu pen ko thei kei a hiang ina. Ka innkuanpihte un amau hong ciah nuam mahmah hi cih theisak nuam ung cina. Sanda a piau cianga a sa cho pen kum 3 hi na. Kum 2 cing nai lo a a sanda a piau cianga no na siapsiam mahmah na hi uh ciangin a cina. Piahsakin a hiang a khansa khuente uh ci kangdawl cial pe ding, thau pe ding, a lo gam pe ding a cihte uh bek khat zong pe loin kum 3 cing lo ei cianga a sa cho uh maw. Kum 3 cing lo ei cianga hong ciah thei, hong ciah masate pen August a hong ciah kik uh, pawlkhatte November a to a to a hong ciah tute zato lumte khong a nanung pen November 17, January ni 1 a a sin uh pen 18 November a vek hong ciah kik khin uh e. A sanda piana lai pian lai i neih zia kei ve tua pen. A lai kha kut tua kei ve. Ma kut pi ve ti ve da no. Tua hi na ken ci ka pu Song Theu om kei le pen ci. Ka kisak thei na khat uh maw. Sanda na pia kei le pen hong ciah thei lo dina. Hong ciah khit uh kha li cianga amau mun khempeuh pen German ten luah cia i pute zong a tamzaw si dei ve tua. A pinte le a England hi a lel phialphial e. A lel lua. Pute hong ciah khit cianga kha li tak cianga Germany ten tua amau galmun amau giahphual pute nasepna teng a luah mang ei cianga hong ciah man kei leu pen tua zah nong tung man lo ding pawlkhat si lai di ve tua gal sungah. Tua ciang ken ci e, ka pu om kei le pen i pute pen nang le kei zong piang lo thei mai tak maw. A tua e, a tua e. Ina kisak theihna ka da ka gen in maw, Pasian in di ka sak thei le la maisak hen la. Tua ciang wa ka laibu bawlna bang bel teng 50 bang a bel hin tun bawl kik di ka cih le bel teng 100 zong a lauh di hi nawn lo. Ban ban ka ka. Kawl lai zong, Kawl lai pen ready. Zo lai zong ka edit kik zong ready in, Mang lai bel ready nai lo. Bang hang hiam cih le English Center puak leng pen page khat pen dollar 100 ei ve, ken sum nei lo tua. English Center te nong. Tua ciang Mang lai in tho nuam leng a Sydney cial kul. Hong kitan kuan le ken tho thei nawn lo ding. Kai ciang Sydney cial kul. Sydney ka cial nang zong kisa. Tua thunget nang. Ai ve, ai ve, ha, han ciam. Ka yosin zaina zong pen, short film pen. Hong lak ning ka ci ina, ka email pan kihong thei nawn lo ina, hanciam keng ning ina. 40 val a bei vok lak a. Ka menta, menta mi ka director teng ka cial na maw. Hi la. Kawlgam, Kawlgam yosin a nit te ya. A nit te ya pi. Watong yosin a nit te se pi a kilak ina. Tel cing. 80 le. Yosin a tu 80 val lak a. Kei a zong ke tel. Yangon a kilak. Covid sung a, Covid sung a hi ciang a public kilak thei lo. Covid sung a hi ciang a tua a select bang. Ei mite ka dong kicuah lai leng. Ei mite na a masa pen ut hi ciang ken bang ci hong kici. Kei pen tan 10 ong masa zong hi lo. BA ong masa zong hi lo. Ka khan gual ka dem thei nang om lo a hiang hi na. Zomi numei sung a yosin tho lo tu. Producer. Congratulations. Film producer a masa pen hi ci, a masa pen deih pong kai ciang a. Pi ni ai lungdam ei. Oh, tua tawm khat om lai pai suk saisai ni na. Tua piantit pai hun lai pen siam ka zak ngei dan khat a, Sihzang uk sung, Kama uk sung, Sukte uk sung pana a beh a om ina, beh khat sung pana mi nih ta maw ci khat, tua dan khat zang ngei ina, tua kician ina nong ngen thei dia, nang i te a koi dan a mi kiteng hiam ci khat. Amah innpite tawh a kisaite bel pai, ana kipaisak lo maw. A zong ahi mah ding e, ei zong ukpi le ei a teng paisak lo lel dih bang maw, mawh lo. Ken tua pen mawh. Innpite sangah a thuak kham zaw pen innpite pute, ka behte uh guite te maw. Doctor Cin Sian Kai pi bang pen amau guite mang lai hi na, innpite pute uh hi maw kei ciang a. Amah, aman ta pasal giat nei in a pi un khat zong kuansak lo ci pian nong e Doctor Cin Sian Kai in. In tua ciang a tua Lammenzi pa, Papa Awn Pau bang pen Thailand innpite i pute ve ma guan lamte i ciang a. Papa Awn Pau pate a pute pen mi sayan kauh dia a na pai uh ciang a, a innpite i, Saizang innpite i pute i ciang na hua uh sim ci. Hua uh sim nang na cia uh ci khawng e, na tel hia. Innpite tawh nai huai ahih leh innpite a mai biak zote kikuansak lo. Tua ciang a sia Doctor Gin En Cin pen amau tuitu mai na, pilmungte. Hi mai. Tua bang pen khasia lua ko tuitu ma a ci. Inn 20 zong pha lo, inn 30 zong pha lo. Tuitu ma a pai thei ding teng. Ana a lak khet khit uh cia Tonzang a kidong pan cia ba khasia lua hi sungah zong at kei ve hi laibu sungah. A gual lel tata a pai ci leng man pen dei ve a beh zong hi nawn lo. Tua cia a khasiatna penpen uh pen bang hiam ci leh, ciah kik ding lamet om lo ei te ci, inn luate kipaisak lo. Tapa nei lo ina, tapa khat bek nei, inn lua khat bek a nei leh a pate ku paisak. Ka pu bang pen a u pen hi na, a hiang a man a naute paisak ngam lo in kei ba pai ning cia ka pu bang a kikham e. A nu le a pa kiangah ka naute no ung kem zaw hen la, ka naute pen paisak leng a min simmawh deihte ci na, amah a naute kuansak lo in amah a kuan zaw. Tua ka yosian sungah zong tua dan khat ka hih leh a nupi, Sizang nupi khat bang kap damdam sak e maw. Nu aw bang bang ahi zong ina ka naute no no ung kem ina kei va kuan ning a cihna khat bang pen bel lawmten hite pawl bel academy ngah zo in teng ci liang e ka short film ah. Tawlkhat ong ina a director pan YouTube a phal lo ei ciang a man na yoh teng kik ina ka email sungah zong kihong thei nawn lo e, ka nget kik hi ve. Tui kei le tuni zong lak nuam e. Minute 15 bek hi ve. Minute 15 cing lo, minute 14. Ken bek khat vei en ngei in, YouTube pan mah maw, Facebook pan maw khat maw. Amah na bang khat kikuai cia kilak thei nawn lo e. Aw, tuate bang kei le amah tua cia kipheng lo le zong amah diksa lo e, amah international a lak nuam uh ei ciang amah. Aw, tua hi le. YouTube khuang ei le amah sikan phauh phiat suak dei cia amah lak thei nawn lo dei cia amah. Aw. A producer i hiang a, i director te thu mah i zui ko. Kong beh lam dop a bel. 16 a pai ina, 19 laibu bawl zo pan kum 3 sung ka kaih khop hi na. Kum 3 sung mah na sem ina sum ka tha lo hi na. Kicing lo ei ciang a suai khi khat ka neih sunsun a zuak kik e. Kei a dia maw man, a laibu pen manpha mahmah. Ina a taktak a Kawlgam sum bang bu khat pen 5000 bang a tung dih hi na. Ka lungsim ah tua zahzah tua zuak kei ning ci a sung kha na tu Kawlgam ah 3000 a zuak in tua pen dollar 2 khawng bek ei ve tua hun lai maw. US a bel 30 a zuak in a khak man tua 35 ka nget hi na. A taktak ka siate bang ina. Hi dan laibute bel a laidal la hoih mahmah, khala tawh vive ahi cianga hite pawl bel a tawm pen 75 pan 100 a mante hi ung ci e. Te Mizoram zong ka khak tena, no, Mizo, no, hi India sum tua zah bek a na zuak hite tampipi mante hi lo maw, thil zaw ze ne maw, a leiten manpha sa lo. In ken bel a hlu bawlna dana pen, Siamah Ngai Za Cin i tagah sangte bu 100 hlu, Sia Thawng No i matan masuante bu 100. Tua ciang KBBA sia teng bu 50 cih dana ka hawm phot, a hlu dana ka hi in met bel met kei. Ka ngah sunsun teng a Ka mawtaw pei teng laih. Ka mitlim lang hi zong 600 bang man ahih ciang a tua teng tawh bei lel. Tua leh laibu pen kei zong version 3 a tho nai te, version 3 bang a deih hi na, tua pen tuna a khet kik ne hanciam sa laitak i pan maw sia? A sum ding om le bel, Zolai ready, Kawllai ready, Manglai ready nai lo, bang hang hiam cih leh standard deih ka hih ciang a, English center puak ding ci leng page khat pen amau dollar 100 hong ngen e. Thupi luai tua pen. Ka long om kei le zong Sasa kiangah English version bel hong huh in ka ci hi na man om. Te amah zong tun gal tai tai ci a i lawmpa zong bangmah kizang thei lo e. Mai ve. Ai ve kei bang. Kawllai bang pen maw. Kawllai bang pen ready lian hi na Naypyidaw a. Hotel ne khai tua lai hi te na sial lum a. Tourist center khat lam nuam ahih ciang a, Naypyidaw a wunji thana khat in a, ei mi pen director khat om in a, du nyun cia i mu khat om in a. Ko ong tho, a bei ciang si nung ong tho nung in a, tua ciang in a, bu pawlkhat zong ong Kawlgam a ong tho nung in a, ong lei, a pawlkhat ong lei kik nung in a, tua dan hi ni cia a khituk kimsa. Kawllai tawh kitho lian ding pen tua i gal teng tawh hi in a. A galtai tawh, a CDM tawh, a DM lo teng tawh, a din khawl gawp e. Thupi hanciam a kei bang manpha sa lua kai cia bang zah, bang zah na sa zong a lei ding e maw tua bel. Kei a ding zong special na koi cia dong na tho kik te. Lolo se a laibu zuak ding sang a laibu bawl nang pen. Zolai bawl kik nang pen teng 100. Kawllai bawl nang pen teng 100. Lolo se teng 200 a kisam hi lo. Tua laka ka lawmte, ka thungetpihte khat un Kawlgam teng 10 pia khin, tua zong zang phot, leitawi kik phot. In lolo se Kawlgam sum teng 200 bang om level a kipan zo ding. Kawllai le Zolai. Ina, Zolai pen khat vei bawl khin ka hih ciang a, a bawlte na, a bawl ban ko, a laibu khet man sim lo ko hi, a computer hi nate bek khat vei kong laksa uh e teng la kei nung ci na. Laibu bawlna pen pan man khang lua hi ciang a ka bawl masak a teng 50 bang ci bang tu a pom pen teng 100 bang a bei ding. Ai ve. Manpha lua e, mailam a hanciam kong thungen nang panpih nung e Pasian na i bang a laibu upate, pianpit paina laibu manphate an tho. Na nam lai nam tawh tho kiksak zo ngiat ding cih uh hang in a. A zom a khat bek bang lai pai suk samsam leng tua, i pu i pate han mate tua piantit ngam a pen kei a kipan khangthakte in a mailam ah bangci zun ding, bangci kep ding in hoih na sa hiam, nang i hoih na sak vaikhak nop om le tua khat ci nei mate tua om na ni. Tua Sia Khaipi tua Tulsa Sia Khaipi in ong interview lai a bel a man bel Khalkha Khuptopa han. Khuptopa pen Tedim te a hi napi in Khalkha va si in Khalkha kiphum pen a man pua nuam lua e. Ka lai sei na Khalkha na pawite a lutang uh le lei hong kiden nan cin phal mahmah kente ci na ken bel. Tua sangin pintit a han pua nuam zaw in ka cih leh a nuiza e maw. Ya, laibu. Ama Malay pan zong kivaikhak in a. Bu thum khawng pen dollar 90 bang ahi ciang amau tat nai lo e. A laibu man pen bu khat pen 30 bang ka nget kul. A puak man pen dollar 90 bang tung ahi ciang tat nai lo in khel kik e. In tu hi kei level Malay te zong de in amau a Kawlgam a ka zuak thu nga Kawlgam 3000 bek ei cia pawlkhat a teite na Kawlgam a na vaikhak mang e. Amau na ngah ziau in cun US pan a khak ding cia tam tung lua. Hi kei hi sungah na leisa deih khempeuh hi sungah om ding. In hi pen tun print kik ding second edition pen ready in a sum teng 100 a kisam bek. Teng 100 lakah bel teng 50 kin. Teng 90 a kisam lai. Lawmte ya ka ngetpih ka lawmte ka dun bel teng 10 mong khak khin e. Ken a zang phot, a leitawi phot. In a han pen tuah thei cih bang bel om ken cin maw, Commonwealth te a suak, ei a hi nawn lo e, Commonwealth te a suak in a. Commonwealth te han tuah bel kei bang bel a pi king in dai hawh in a. Tua Muslim ten a, hi lo. Ne, Muslim ten Medina a pai nop dan uh. Buddhist ten a India gam a pai nop dan uh, a phaya phu dan a, a pai nop dan uh a. Jerusalem pai kawm in pintit pai di cih khawng. Asian te ta vaihawm ni na, Kawlgam pan a pai nuam teng Jerusalem pai masa ding, Jerusalem panin a pintit a, amah kizom suak lele ve a mi pung. Tua dan Mediterranean tuipi mah a kitawn e. Tembaw tua pai ciang a Jerusalem tua la, Jerusalem kei bang bel, Jerusalem ka pai a Mediterranean tuipi a ka khe sawp ke. Oh, pu pa te na amau tui kangpi a na ci pen Mediterranean, ni se pen le pen amau tui kangpi a na ci ziau e. Tua la tui hualpi pen phuan zaizai e ciang a maw. Tua tui kangpi a na ci hi na. Zangkong khawng bang a agent om ding hi na. Maw. Tua hotel le khai tua lai te agent te hi ding na. Vanleng bup sap ding. Mi khat te tua zah, mi 10 a ngah zo te khat kip map ding cih khawng e. Hi ding na, Jerusalem, Israel pai masa ding, Israel pan a bang khat pintit pai suak ding cih khawng. Pen vaihawm leng a phoih lo a khat bek pai dia zong maw tu laitak lauhuai lo. Jerusalem khawng pai. Tua ciang e, kong don a pakal a tua ding a ci i pu i pate piantit paina hang in a mate. Hamphatna te la huhna khawng pen ei, dan a ci ei len vaihawm ding, ei len phu ding. Ci leng tua pen, siamah nang i ngaihsutna, biakna kipawlna pan maw, ahih kei leh Zomi Innkuan kipawlna pan maw, koi bang dan in phu leng lemtuak na sa na i ngaihsut khat tua nong hawm sawn thei pan ne. Tua ka laibu bawl zong Zomi Innkuan khawng ten zong langpan mahmah. Pastor pawlkhat in zong langpan mahmah in ken amau a ku sawm lo. Personal a maw. Personal a ken bel phut sawm. Bang hang hiam cih leh ka laibu bawlna pen ka thuak lah mahmah pen ka khuapih makai teng lat ong langpan uh. ZIUSA makai pawlkhat in lah ong langpan. Tua tak ciangah pastor pawlkhat bangin a ziten lei nuam in a leisak nuam lo bang om ta zen ei ve. Ken ci dawi thu kau thu a thi keng maw, kei hih laibu tawh kisai in ah bang hang na zite un deih gige a, bang hang leisak nuam lo nei bang ci kei bang a dawm vet lo. ZIUSA in ong huh lo, pastor te in ong huh lo, Kaptel Innkuan in ong huh lo, amau teng tawh na sem lo ding. Ka sep le zong kei bekin sem. Tua kei khan yu chan maw. Nidang ciang bel amau a phuai si khat tong sem un a ci le bel zong ZIUSA lo ka ci te Zomi Innkuan khat peuh peuh Kawlgam a te maw, koi a maw ci, Europe a te maw, bang maw, Europe a zong Zomi Innkuan om lele ve. Europe a Zomi Innkuan te bang ngai zaw lai ve hi Sweden khawng pan, ZK kan te, tua na lian bang bel ka ki PDF Zoland bang a na lian te pawl tawh kinak khawm mahmah maw. Kei ciang a US Zomi Innkuan sangah bel Europe Zomi Innkuan bang bel ka kithuhual zaw leng kilawm e. Ai ve. Bang mai ta zong in a mailam ah lian i cih dan in a ei le innpui in a tua bang in a Zogam khantoh nading khat in hei thei leng mata cih thungetna zong a in a, tua khat kiang kipan mailam khangthakte in i zop toto ding hi lo dia le mate. Hi mai tua ciangin a i hamphatna pen bang hiam cih leh ong ciau ciang a tapidaw zong khang in a kumpi nasep khawng tua tua ne lo. Pang le Khen Za Mung te, Siapi Tuan No te, Laitui a Pa Pau Mung te i ci mi minthang, mi minthang, ei mi sungah maw mi minthang, kumpi nasem minthang te pen pinte paite tute tate. Aw. I taktak len mata ai ve thupi e. U Nem nang dot nop bang om dia na? Aw. Om kei le. Nang hi sawk lo, tua. Inai cing kha le maw. Ai ve, ai ve, tua ya, ci phot ni lungdam mahmah siama hun nong piak. Nang siama nang mahmah tawpna hun nong thungetna tawh nong khaksak dia. Patna thungen kini te nem ngensak ni. Aw, ai ve, mata ya u Nem ina. Zoom nei Sia Kopi tung zong lungdam. I mai mate. I mai Sia Kopi lungdam mahmah tuni na. Kei hong lem pak lo ai ciang a, ya, siama nu thusiamna tawh Sia Kopi na hong zangsak suangin lungdam mahmah. I ngei Sia Kopi. Lungdam ei, U Tungpi tung zong lungdam ei maw, tuni. Tunpi pen amah Malay a om maw, single lai hi. Single si sen la. Ai ve. Lungdam ei, lungdam ei. Thu manpha tampi tak za ngei maw. In hampha kisa ngei. Tua le i tawpna ding thu ngen ning mate. Thu ngetna nei ning maw le. Topa lungdam ung, tuni in ah Topa Pasian aw, ka muh ngei nai loh nitang khuavak phate nong musak a, hih bangin ah Topa Pasian aw, hun manphate khat vei nong piak manin Topa lungdam ung. Hih teng khempeuh Topa Pasian aw, nangman maw Topa ka pu ka pa uh khang a i, aw, thu le late Topa Pasian aw, ka khang sawnsawn uh ah Topa Pasian aw, a gen thei ding le, aw, hih tangthute ciamteh in Job a lian 8-na sungah nong gen mah bangin Topa aw, kote i nuntakna ah ka tu ka ta khang vuah Topa nangman thupha hong piaksak ngiat inla, aw, hih ka pu ka pate uh piantit paina hangin ah thupha ka sannate hangin zong lungdam ung. Hih thuphate a kem cipsuak thei dingin ah, aw, ko i ka suan ka khakte uh a kipan nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Hong genkhia hih siamah nu mahmah zong a nuntakna thupha hong piaksak inla, cidamna ludamna khansauna hong piaksak inla, hong makai ahi U Tunpi a kipan, aw, a kuamah peuh tungah nakpi takin Topa lungdam ung. Ka neih lai hun khempeuh zong Kha Siangtho nangman, aw, nong makai a, nong kithuahpih a, nong tonpih ding deih in, hih ciang nong ompih nuam ung. Sihna pan hong tankhia Topa Jesu khat bek min suangin lungdam ko in thu ngenin hong ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Amen, amen. Lungdam mahmah.